Башкортостан телерадио компанияһы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кызы. Төп рольдәрдә Эльмира Юлдашева, Азат Йыһаншин, Илһам Рахимов, Рива Исхакова, Захир Уалитов, Эльвира Юнысова, Гаяз Алтыншин, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Гүзәл Маликова һәм башкалар. Сериалдың авторы Флорид Буляков, куюсы режиссеры Әнвәр Нурмөхәмәтов, куюсы оператордар Рамил Хайруллин, Урал Гатауллин, куюсы рәссам Павел Панов, композиторы Ришат Сагитов, тавыш режиссеры Нил Дистанов, режиссеры Радик Фәтхиев. Ай кызы. Ey Allah'ım. Ne oldu? Kalkılıkka gittim de geri vuruldum. Atlay almayım. Buna yerde yitirhinde yürek tügüle birey. Minder tıgıp koyganlar mı ne? Eneler kodalgan minder hamak yürek urnunda. Nime menen bütür? Bilmezsin. Xudayım. Tutkanda hukkan. Kala oramı boylap nişlerge bilme yürügen kişinin oluna tügel. Bik abruylu kişinin oluna. Ne yeri menen oylağan Ne yeri menen oylağan? Xudayım. Tas atağı. Onu hala bir çok hemirge batıp helak bulgayın. Bana hala onun yoluna ayak baskan. Ye, yetti. Ol teklim küyelenmeli. Yert kız tügüldür de baha. Belki bir yılga gafı otur der. Yok şu. 5 yıl bir öderi mümkün değil. Ol ne? Ol bit 50 saat yaşay başlagan. Şolay etip, ol tırtırgar mı kendini, Gaysar! Ничего. Барахла удаленно ултырсак. Бана мен әйтеп тирен. Һөйләшер. Һөйләшү генә түгел. Ben bulurum kaydım. Беләм мин ул малайды, беләм. Yılı hızlı dur rahmet. Allah. Алаңа яхшымы яшәп ятам бит әле. Картал кыш. Бездә ултыртырга кирәк. Яшьтәрдә ни?
Ай, Аллам. Шулай итеп өмет иткәйнекмен, эй. Үстер дә. Мә һиңә. Ул бит минең бердән берем был дөньяла. Һине исмаһам, ҡартайып бөткәс яңғыҙ ҡалдырҙы. Ә мин 35-тә тол ҡалдым. Әйтмә лә инде. Ҡапҡасылы түгелме? Кемгә ҡарай? Кем йөрөй икән? Ҡыҙым, ниңә инмәйһең? Әйҙә балам. Сатында ҡалдырып киттеләр. Йәйәү ҡайтып еттем. Беҙҙең Ғайсарҙы ултырттылар бит. Я Раббым! Ниндәй гонаһтарым өсөн язалайһың? Я Раббым! 1 йыл бирҙеләр. Айдар судта күрһәтмәләрен үҙгәртте. Яҙғышты үҙем башланым тине. Юғһә судья бик күп һорай ине өләсәй. Йә. Хоҙай ғынақайым. Һин бит ауырла. Ҡайһы арала өлгөрҙөң? Ҡыҙым. Раббым. Айһылыу, Һинме ни? Һаумы? Айһылыу. Ни өсөн минән ситләшкәнең аңлашыла әлбәттә. Ләкин бит мин һинең үтенесеңә ҡаршы килмәнем судта. Айдар, зинһар, был хаҡта кәрәкмәй. Яҡшы. Ул хаҡта кәрәкмәй. Тик һин бит башҡа нимәләр тураһында ла өндәшмәй. Мәҫәлән, Мәҫәлән, теге һуңғы адрес тураһында. Юҡ, ғәфү ит. Миңә барыбер түгел. Таптыңмы, юҡмы? Бергәләп бара алманыҡ. мин дә барманым. Юлығың китмәне. Башта бик еңел тотонғайным. Ә һуңғы аҙым ҡалғас ҡоршоп ҡалдым. Нимәлер бар бында. Әйтәләр бит ашыҡҡан ашҡа бешкән тип. Шуға күрә лә ҡурҡам. Бергә барып киләйек. Ултыр. Барыбер юл ыңғайы, күңеллерәк булыр. Юҡ, Айдар, беҙгә юл ыңғай түгел. Тимәк, һин мине ғәфү итә алмайһың. Һиндәме ни ғәйеп? Беҙ үҙебеҙ ғәйепле. Беҙ бит тәбиғәт балалар, Айдар. Ярай, ал бул, мин йүгерҙем. Эшләйем. Йүгер әйҙә. Үҙеңдең генә ҡыйыулығың етмәҫ имеш. Әйтерһең, беҙ уларҙан башҡа бер нимәгә лә эшкинмәйбеҙ. Юҡ. Һис шикһеҙ эҙләп табырға тейешмен. Бөгөн үк. Хәҙер үк. Сәкәйем. Миңә йәшәү бүләк итәм тип.
үз ғұмырыңдан махрум болғаның. Сені несі тапқыр, тірі деп көз алдыма келтіріп қарайым. Келіп сығылмай. Сен менің ісің әсей. Мына жоғарғайы біткен қадірлі фотография. Күлдерің өте юмарт көріне. Артық юмшақ болғаныңдыр. Бұна мен сәй. Іргемде атайым болды. Оның іргенде менің ісін ят болған беселер. Гүл сені ойлап, ғырландым. Сені ойлап көпмі көз яштарымды төктім, сәкейім. Тұрмышымдағы тамуққа айландырген алымымдылар еді. Сенің қаққа ашленімесі. Мен білемесе. Мені бір қасанда кесірмәдейінің бұнығызы. Кесірмәдейінің жол. Жоқ. Әмі ең қорққанам. Ұлым. Аллах ақлағын айдарғына біліп қалмаған. Ол мені бір қасанды ғафу етмей ясак. Ол қаларды ғайдырын. Бірген әлі тапқыр тақманым бейді. Менен оларды кім тартып алғанын да білмейм. Көпме милицияға үндешем дейім. Ғаяс тоқтап. Қалдырды. Тіге түнді. Тіге қағар түшкен түнді. Ойлап болғаным милиция сықсына башлар деп қорқа. Бұна күні еткес. Өздері йұртыма келтірділер. Бір құсақ байлықтың аңарын. Бұна шұқымда туп-туғайыны бейді. Әбіттіге қадаша милиция сын бұрдың үдіне түш ала. Әсейін берді дей. Әсейі қойдан алған? Жоқ. Мен бұл юлы ғаязды тыңлап тұрмай асақмын. Өдем халитем. Мені бір кімді тоқтата алмай асақ. Жоқ. Әсекейім. Анд етем. Мен табасақмын. Бәдің байлықты табасақмын. Сенің менен меңе тағайынлангандай бірдер. Бұна ұшында ятасақ. Ятасақ.
Ай, Алла. Олы кіші менен исәнләшәлә белмәй. Үй, таш баш. Фу! Айдар, улым қайттыңмы? Күтік болдым енді. Иясы. Улым, меңе қазір бірдемен асықларға керек. Sen benim keyif yok. Belki kimse asıklarımız. Benim bir ödümden kaldı ki de. Бүтән вақытқа қалға менің кері ойлауымда бар. Юк, ол проблеманы мен бүгін хал етергә тиешмін, улым. Yaxşı sen. Нендей проблема инде? Һин эшләйеңме? Һин бер вакыт безгә бер авыл кызын алып кайткайның. Сей. Кем. Тик ул кыз турасында түгел. Зинһар үтенәм. Тукта. Тыныслан. Миңа уның үзе кәрәкмәй, ул мине бөтенләй кызыксындырмай. Миңа уның исем фамилияһы гына кирәк. Айылу. Айылу Рахматуллина сей. Айһалау. Рахматуллина. Айдар. Алло, дежурныймы? Кадерле мине тиз майор Газманов менен тоташтыр әле. Алло, Самат. Сәлем. Кайда инде? Һезнең менен яшәрерһең. Кайда карама мафия. Күз алдында талайдар. Кайда барып төртөгә белмәссең. Кемде талагандар дисеңме? Бұл юлы мине таланалар, Самат. Күз алдыңа килтерәһеңме шуны? Тукта, тыныслан. Бүгенге эш түгел. Хәтереңдәме, Самат? Касандыр мин һиңә нәселебезнең хазиналары турасында һөйләгәйнем.
Әйе, ул саҡта һин участковый ғына инең әле. Дөрөҫ, ул ваҡытта беҙ эште ҙурға ебәрмәгәйнек шул. Тик бөгөн һеҙҙең телдә әйткәндә яңы дәлилдәр барлыҡҡа килде бит әле. Әйе. Представь, бер көнөлөк миңә бер ҡыҙыҡай килде лә шул байлыҡтарҙы һатып алырға тәҡдим итте. Бүләк иткәндәр ти. Юҡ, үҙенә түгел. Әсәһенә. Кем бүләк иткән? Ә бына шуны һеҙ асыҡларға тейеш. Шулай. Әйе, мине шул ҡыҙыҡһындыра ла инде. Миңә ул хазинанан да мөһимерәк. Әгәр ҙә ул хазиналарҙы кемгә, ҡасан, ни өсөн бүләк ителгәндәрен һеҙ белһәгеҙ, ул байлыҡтарҙы үҙегеҙгә ҡалдыра алаһығыҙ. Әйе. Һин көлмә. Ни өсөн икәнлеген мин үҙем дә тоҫмалайым, әлбиттә. Тик кем бүләк иткән, бына шуныһы мөһим. Әйе. Ҡайҙан табырға? Ул ҡыҙыҡайҙымы? Уның исеме Айһылыу. Әйе. Фамилияһы Рәхмәтуллина. Туҡта. Мин бит был ерҙә булғаным бар. Был бит Айҙар йәшәгән урам. Йорто ла шул уҡ. Әлбиттә шулай. Был йортто мин яҡшы хәтерләйем. Бер генә тапҡыр булһам да иҫемдә ҡалған. Әллә Айҙар ҡабаланып үҙенең адресен яҙып ҡалдырғанмы? Тик был ҡағыҙҙы уға тотторғандар. Ул уҡып та торманым тигәйне. Бына мәрәкә. Уға үҙенең адресен яҙып ҡалдырғандар. Туҡта әле. Был мәҙәк кенә түгел, был бик сәйер ҙә. Әллә китергә лә барғамы? Юҡ. Килеүен килгәс асыҡлап китәйем. Нимәнелер бутаған күрә. Һаумыһығыҙ, инәй. Һауғынамы, ҡыҙым? Һауғынамы? Ултырып алайым әләберәк. Әйҙә, ултыр, балам, ултыр. Бик үк танып та бөтөрмәйем, балаҡай. Һуңғы йылдарҙа күҙҙәр насарайыбыраҡ тора. Ҡарап ҡуям да, тағы ла бер ҡарап ҡуям тигән шикелле. Ҡарайым да, шулмы мәйтәм, әллә түгелме тим. Үҙекәйең бит, балаҡайым, үҙекәйең. Ҡаралы, һине бит әйткәйнеләр. Ғәриптәр йортонда йәшәй тигәйнеләр бит, балаҡайым. Аяҡтары йөрөмәй тигәйнеләр бит. Инәй, һеҙ мине кем менәндер бутайһығыҙ. Минме ни бутайым? Һин 47-нсе фатирҙа тора инең бит элек. Нисәнсе фатирҙа? 47-нсе фатирҙа йәшәй инең элек. Шулаймы? Су, балам, нимә, ҡыйын булып киттем әллә? 47 генә тинем мин. Балам. Әләйһәң, һин уның ҡыҙы булып сығаһың инде. Әйе, инәй. Әй, бала. Шулай килеп сыға. Әсәйең һаман шул ғәриптәр йортонда йәшәйме ни инде? Әйдә, балам, әйдә. Миңә инеп сәйесеп сығайыҡ, балаҡайым, әйдә әле. Әсәйең бик изге күңелле кеше ине бит һинең, балаҡайым. Юҡ, инәй, рәхмәт. Миңә ҡайтырға кәрәк. Һау булығыҙ. Нишләп сәйеспәс китә ти? Әйдә, балаҡайым, тиҙ сығарһың. Һау булығыҙ. Ай, Алла. Бәхет теләйем, балаҡайым. Хоҙай Тәғәлә бәхетеңде бирһен.
Эй, Аллам. Я Раббым, эй Раббым, бәхет бир уларга. Ундай кешеләр дә бәхетле булмагас, кем бәхетле булырга тиеш ул? Булдырны яла. Я Раббым, я Раббым. Иртәгә нимә булаһын? Бер Аллам һин үҙең генә беләһең.